fáilte seachantí Gort Inse Guaire le Cluiche Ceathrú Ceannais Chrócaigh Croke gábhílgus bheith cúig Coláiste Fhlannáin ó Inse gúntain chlár Tráchtaire Coláiste na Toirbhirte Baile Átha na Galway agus luadáasta bailú seachantí Gort Inse Guaire tróna áling I gcóir lár mí feabhra agus águs na bátaí le Ceannais gan caiiciisa an dúis dos na bútóirí an so tróna se tá dá an réig an sin agus searadénta sa Taorbhirte tá mar bríomh farcanis agus ní fadúin cafisteach an tliseir an so in san Cluiche Ceathrú Ceannais deis má se a gcuinge súla cath chun ceang na fórna a bheith dul chun parca an so tróna agus tosnóid le Coláiste néamh Fhlannáin ó Inis. Míchéal Fhlannáin hosnóg sa cúlómh agus tá éad cosanta ládra ó sa chóramach le leití Conor Daly, Joseph Casey go Sean McNamara agus James Hegarty an captain sa lína leachúla caithfidh mar sé. Tá éanaach ruáin déanta I lár na parca agus Ivernaide Conor Hill istigan na Dara Kennedy agus taobh le siú Daniel Costello ó Baile. Tosa Macha má dúil Seanón Ronan Kilroy, Harry Doherty agus an lán tosíd ar nó Conor Ralph agus taobh le siúdar an dóthaobh Dara McNamara agus Marco Cleary, Costantóirí agus Tosa Macha ag Coláiste Fhlannáin. Fuair Coláiste na Toirbhirte tá si tunan dul chun parca mar fógraíoch roch na seachtaine. Chris Callanan a hosnóg sa cúil agus a rís Costantóirí láidir ó sa cór Lucas Keane, Sean Murphy agus Aidan McDonough láidir sa lína lán cúil, Oscar Fitzpatrick Dara Cúnahan agus Michael Fallon san sa lína leachúil agus a rís Bert Cummins a go lár parca, Ronan McGlynn agus Ronan Murphy. Tosa Mahan, captain sa lína leachasig sin Jason Rabbit fuair sé gá cúil agus cúlín ag Cluiche Ceannais connachta bra abaltún na scór na hógant agus an son an lína lán thosagastig Owen Hannon, Kieran Lean agus Frank Berg agus an stoc an tainrod atá chuirsteach ar Coláiste Toirbhirte Neil Aaron Island ar fálann so tróna dar nó amánaí leis amánathe seintre na Galway má Gorta agus ní bheith sé siúd abalta dul chun parca bhí mé leirpais an ránóir caithmór níos túisce dúirte bhrála é bheith ar fáil ach an Gortú sin fós chuirsteach ar agus ní bheith sé siúd ag tosnú ná teachtasteach ba ggóil nachcéirt an so in san Cluiche Ceathrú Ceannais. Se an réiteoir tróna sné Sean Michael Maher ó Ífálaí agus ag líon don dóthaobh an olahúchan dearna chéanamh an so I ngort Inse Guaire ag fécint ar na slite go dtíon Cluiche Ceathrú Ceannais so well dar nó bhí Coláiste Fhlannáin ag imirte gorann I Átha a gúil go mún an grúpa sé chéad bhhabhta bhí cóscóra cáil le dúrlas dó fithe héin an taobh agus an son bua éasca I gcuine scoil amráthra Christy Trálí trí fithe né a gcuine náda seach an son sa réamh bhhabhta Ceathrú Ceannais an bua cá ar scoil néomhón baiste náda ceartig le héna seacht agus an son sa Cluiche Ceathrú Ceannais bhí cúlín idir iad ag deire agus scoil amráthra Christy bhanistir na Corran dó sé ag le héna hogdeig. Cuidir raig an sontí Cluiche Ceannais Corníart agus an Ceannais fear Coláiste Mhuire agus trí fithe gona dó seacht agus an son Cluiche Ceannais Corníart ní bh cúil idir iad agus scoil amráthra Christy dúrlas ag deire ach an bontáiste ag fearbh hibridáin héanana trídeig le náda trídeig. Ladies and gentlemen, please be upstanding for hÉireann na bhíon. Deisianis do go hainge seasamh agus an Tara náisiúnta an so I ngort Inse Guaire. Deachirtí Tráchtaire arán a bhíon ach ní fada go deach sí. Na sá Dr. is fóslaí reachtant ach chail gachar eile réig agus sin dúireach ag fannacht don arán náisiúnta. Gachard Olavanis an Gort Inse Guaire Suad as ball his isteach in san seachtán ar Dave Howell agus Ryan Fadina seasta ar an Mount Fair ar an dóthaobh
Inse an Willamídna sa bhosca Tráchtaire an far go maith hiúil mar Sathairn túisce agus an Crócaigh Chrúig go maith den amsan den bhliain agus na líonta go héanamh peintáil freiseáilta maidin agus chomha chum na lúcla scoil chuiristeach chomá. An réiteoir Seán Maher ó Íomhálaí réig le túsa chur le cluiche Ceathrú Ceannais Carnan Croke an sa in Gort Inse agus na honna agus na Guaire agus gainge dúrcha dul dís na háisce cearta sa chafran slithirsteach an sa agus baigus le dia an far go maith Tróna go maith agus sin ag sú le cluiche maith ómánaíochta ósar góran sa Tróna. Clog tosna an réiteoir agus tús chur leis an cluiche Ceathrú Ceannais hÉireann anna bha ach clipperton sonnig an tús Dachart an dáhéh brethir sliter agus tá sé náiste Coláiste Fhlannáin agus James Cullinan teachtamach an sonnach ó dénta ag Coláiste na Toirbhirte sin a good náis déint an son tre Míchéal Fallon ó cruithe de chláirí na Mactín taobh hawl Ross chun seileadh bút an son ag Seán McNamara ó Cluiche gadíocht an son agus futar náis ag maintre na Galway Cailte scuil ag an tús an seach tóga sé tamlíonn don dáhéh socrúisteach agus Chrócaigh ceart legantar cuasaí an sa Tróna. Sin gur brethir tá Oscar Fitzpatrick. Bhíonig ach ar an tarna iirecht. Meg seans ach clippert an son an réiteoir ag ligant don immert leanún Toirbhirte agus teachtamach Éadán McDonagh go deire fearrá túl. Mlád an rí agus go deire im Haran lína beag an puck slasa ag Coláiste na Toirbhirte. There no score al macha cluiche Ceannais connachta agus iad glan úachtar trí cúgaide gona négólína gona Coláiste Baile chlár agus cluiche le Ceannais go bhí bu éasca gona néomh bríd Baile locharíigh 25 an lá sin cean san tríalta ach ag go deire ar héamh na lámha clé céad seans cailte an sa Tróna agus réiteoir dúrach cin tú go bhfuil gachtainna go bra chuiristeach an son ó thaobh Gorta ag Robert Loftus ó éire óg agus Coláiste tastáil sé tying sé buile an son agus sun go mégur an farcha gágan sé feith tamlín a réon cuma lucht leis teach seach an son chun fécint chun spártá ige agus dáhéh gur socrúisteach an son go dtí an cluiche beise go bra agus Loftus cear go leor le leanúntar ag an pocamach inis le techt ó bhí hála Fhlannáin Joseph Dufra Gort Lemán fad galore leis a bocamach sin dín taobh hawl gur brethir an son tá Coláiste Fhlannáin dénta go snast an son agus well bhfuil chuirseach an son níla dearn réiteoir scuilann sé leis mar sean an son ag Daniel Costello an ceann sin ag a bharlár parca Gort ag a deire agus Chris Callanan a déanamh dóthain teachtamach agus é sinna glána de Coláiste na Toirbhirte ach ag a deire dénta go maith ag Loftus Seach an son go le James Cullinan tríála sé cúlín Cullinan go hard na Guaire ag fearad an slithir an dachénas atá an cúile ach ag a deire an bre é sin ar fóríl á se seans na Croche an dáhéh ach ní léon scór fós an sa in Gort Inse sin pochamach an tamsa Chris Callanan Díreach síos tríd an láir ríist pochamach maithe siúd Rifin Clé, Bua, Cafna, Pingan na Búite, ag Coláiste na Toirbhirte agus round either immert le cór na Guaire sa chéad leat a sé séidir seachtaí taobh na lámha deise agus sin a fiochan tamach sa freisfos gon seo agus sin I bhábhar Coláiste na Toirbhirte in san chéad leat. Is Ciarán lín an chéad seans go siúd ó bhfuil Éireann seo Tróna fuair sé 9 lín ó bhfuil Éire ag cluiche Ceannais connachta agus bhí sé clach do go maith ribh hús an cluicheann tá Tróna. Is an lántásaí lín le cór na Guaithe agus an chéad scór aim sin sa Tróna. Maintre na Galway ar chlár na scór. Toirbhirte going on sa Tróna, Mohammed Cormac deire seasca ag an breise agus Mohammed fós Corman's on ag kicking nó buléircha tastáil an ceann son imithe ríist ar thaobh lámha deise agus ar fóríl an son ag Ethan O'Brien sin an tarna ceann tá cailte ag Coláiste na Toirbhirte fós ar chlár na scór tá sé chun tosaigh pochamach mar an son ag ó Cuileáin sár goháil an son ag James Cullinan pasta go las má Seansanna sé deire ball
Úsáid lehead na park go dtí Marco Cleary ó Commentator ógan inis. Cluiche loose of Arcane and Love and Ordigan Raitor Buntosh took it to Cleary Chancer score I get Dara in Toirbhirte as Shin Acthian Love and Ordigan Raitor Buntosh took on Sonic Sean Maher and Raitor agus Keelan Shin go make Baile Ceannais and Coláiste Fhlannáin agus Desh Eid a Chorramu and so in North in Shagora. Harry Doherty can count so. No right Immerhori on da have Yimmer Canish Munor na hÉireann and Galway agus a 53 Doherty Marhuinacha agus James Hegarty captain na Forna agus Ronan Kilroy agus an son Dave Baile Lady Sean Murphy agus Jason Rabbit agus Law Darno Gorfuig and Clár Craven hÉireann na Munor do Fihadó le Cahar Hainjeg La Madas na Clárínig Nish Shachún Desh ag Harry Doherty Cage chance go shoot Sean Ona ach an weird dear Raw and second gur Bhúlse sin gribh sé fóríl agus gá seans cailtean inis ag Coláiste Fhlannáin. Ríist lús leis na pucan amach an son na Coláiste na Toirbhirte. Tarranta dhéanamh an son. Darren Raitor agus cílíonn sé sin go mbeidh Baile Ceannais agus faoi sé vacant. Coláiste Fhlannáin. Leis captain James Hegarty. Ainach cin le móna chuna canson na Chrócaigh. We're coming to Tavley na Howl. That's a Cluiche come out. Neil scoring and talking full. Better go Deshinish. Like Darren McNamara. McNamara Fostadol. Agus Shanson saw passing a Guaire. Better go Desher. Cool. Oh, sir. Saw Val and son. Ralph Fleshinirak. Agus saw Val in shit. Scohe Chris Callanan. Agus Shans Untakar Cool Kailte. Coláiste Fhlannáin. Cancel good her Nash. Drochlana. Coláiste na Toirbhirte. Chuckshemachti James Cullinan. On Ruan. Count Hershey's the dollar Ruher. Marco Luther and son. Murphy, counts on squeeze the shot like Cullinan. Oh, I get Dara for real. Shin three kind of chance in ish Kaite Coláiste Fhlannáin. Ach, River Shin chance untuk. Her Coolaka. Shin Puckmach Risha Chris Callanan. For Griffith the Chlorine. Taves around him about Orisha. Raitor Slitter Lurga Gadara. Ein score 1 seconds on Gort in Jagora. As Raitor Lishna Immerhori Bogashir, Guirbert Viewig, Grun Slitter Kafistach, agus Gadara Tashin a Clippard Boutwan, Ella Tacrity and Slitter Voga. Asher Coláiste na Toirbhirte, Shanson son, Dara Carney, counts on Átha, Haven of Adesha. Three kind the chance na kaite go shoot an ish agus as becrinish gadisha on da heavy begani nervish there no law more of Egemert ag le Ceathrú canish na hÉireann agus well and counts a smock to go hauling ag Harry Doherty a dollar Ruher Doherty falls the doll bit well Osculty and saw Doherty falls and counts a courage dock ag Dara or yes agus her four-reel and Ceathrú counter strain ish ag Coláiste Fhlannáin tan aber Croke fad into right shin ach Míchéal reached agus count Ella Meher Strayorha. Ishtal Hedi Doherty Crohu Tribload and Irvine Shelvico ach reached as becrinished about or so Chuckashishin. Clipper to reach to Raitor Sauce and Thompson Ligan Dollarag. Here Taxamac to James Cullinan. Shelv Kyle Ternash Coláiste na Toirbhirte. Counts on Átha her four-reeler reached because Hurricane the chance Mikhail to shoot fresh and there no Banistic Lauder on da have to Paul Hoban in the Vanishori Coláiste na Toirbhirte agus Colm Larkin, Padraig Breheny agus Cathal Moore Marrow Noriega agus an son of Dave Baile Banistic Lauder Coláiste Fhlannáin Michael Donlan, Tony Kelly and Clár James O'Connor agus Brendan Bugler agus Farah Vegan Cursi Mani to come back Shachung Desh in a shake Dara ball you'd occur now see Smacht the hauling. Buntosh took a reach again Raitor Gadi Marco Cleary. Pass Clish to Gadi Ronan Kilroy. A later Nash again Raitor agus Chanson Ishle Baile Ceannais. Agus Desh a Coláiste Fhlannáin and Chéad score I'm showing so Tranona slew fós a Baluistach and so slew ma Balistach. Gadi Gort in Jagora are known Ceathrú Canishella. Position of Dollarag. Manacher Gunta Ivali de Hinishung at her skull Marahra. Christy Kyle Chunig agus Coláiste Baile and Chlár na Galway
agus cáile hena féindas na clí leach an star nó scoil amráth Christí Chorlas agus Coláiste hÉireann Cail chuinnig Ceannais ag Harry Doherty an count Dernach her stray and counts on Gahard níos feart an mhair sásta Doherty chlár na scór og sé den ómad ortha Coláiste Fhlannáin chlár na scór cúlín an taobh agus sin chorm den géad bhauta. Is cá sin pocamach a hógan tríist. Ilach ein irin amháin ó ngáileh a fúig churnan Croke gríomh catú dul nastí néidir nócha cuaig agus néomh réifil idir craobh na blina sin lótha idir craobh na blina sin cata go daine go na Coláiste Ciarán agus tá ceithre craobh caiilte Coláiste na Toirbhirte trí cain le cuaig bliana nús Ba sé crí go leor agus straintas na móirí páirte go bliana ghónús Ceannais a Coláiste Fhlannáin Pass marriage to Ronan Kilroy found Rahar shoot Kilroy Fostal Tarring gone Keshton son Ronan Kilroy agus ó chaman number tach beg Builesair ella ag Harry Doherty agus Desha Coláiste Fhlannáin dulchan tosig reached loose úntach ins na tosig Coláiste Fhlannáin agus an cumar scéil éonúir nervhín seilefa croinn si Doherty agus dí seo il rion son le feiscint chlár na scór. Counternach ag Doherty on spot chéna geiles agus cé go bhfuil sé ag immer tú gine na cuithe níl an chuoch anna láidre antá agus taí geiles níor Dernach Haran Trasnáin. Arda go maith Doherty a ríist an count crumha ag an muir chuird an bhar eile chuir an bratbáin sin an Arda Coláiste Fhlannáin gafa an tosig. Squeal leis Nimmerton son Tomlino nor ein ouncy ag Coláiste na Toirbhirte Michael Fallon dul Sheeran son agus ag deir chuirteach ag Oscar Fitzpatrick Bertistig ag cosint agus dint agus snast ag Robert Loftus ó éire óg Féhrú teachtamach ag deir clúirte ag an pass a hart níl aingeann ag deir chun é bhálú agus seileamh Harnais a Coláiste na Toirbhirte Coláiste éasca go maith Brunton son agus Builesair éasca go maith ag deire Sathairn cúlín an cóscór. Sé teachtamach an count an hógan Ciarán lín go sin chéad cúlín den cléitréis ceanómad ó Builesair agus ríist sin san spot i chéna gabhlis be ceir me cóirí sort an bhuiile seo aige agus deis na fór na chothramúd an tarna bhát ansá. Countó gan éon strain an éair ag Ciarán lín Céin scór go dtí seo ó Builesair gan éon iirecht ón immert oscailta go dtí seo immert in Segura gá cúlín an taobh. Rís pas Clistí Robert Loftus feicála go maith go dtí seo níos na gúlaí oscailta tríl cúlín na héananig Titim Garda Sigson chearnóg ach a rís clúdach maithiste an son agus glanta ag Éadán McDonagh agus maint na galamh a ríist go mar teachtamach le seileamh Doherty sin na smachtú. Coláiste Fhlannáin tre Harry Doherty. Gine broseach tro Dara McNamara. Den a chus seasan an som go héifeachta go dtí Marco Cleary pass na Gort ag Harnais an son but bhfuil deis an cúl agus son cúl ag Dara McNamara. Den a ggéirte is stoppa níor dhearrig leis an éireacht agus tá brot glas arda stig an son Dara McNamara ag críoch nó agus sin scór cinúnach ag tús na imrethe. Taiste maiimrethe bhí mé ará éonúir nuair bhín seileamh na tosathe tá siad contúirteach a rís smacht gáling ag Robert Loftus. Iad a tap out bháin eile tamsach Marco Cleary. Cool glanir ar fórna good Harnais bhfuil Coláiste can ceistans an na cosa buinte dar Coláiste na Toirbhirte agus beidh Builesair go siúd héana dó gona gá chúlín. Cool táach an son ag McNamara in an cool bar iirte stoppa Callanan. Níor an tá leis an boutas agus an cool nadathe go snasta ag Coláiste Fhlannáin. Scóir tastal ar Dave eile Coláiste na Toirbhirte Baile an rí. Clever to bout bháin eile. Nósfricht ag an réiteoir scuile ar fe cúpla second.
Reached Digris and Emerton Sonny Coláiste Fhlannáin. Pass Tachtamako Joseph Casey and Lawn Cooley. Get her in Tarn of Outa. Nish Hung Dara ball. Found Raha Orga. A Gusad let in the park and son. Orta Hainsheet. Better than Brush in the Macadro. Marco Cleary. Tashiga. Cleary Aruha. Rounder. Yes. Rounder Clay. Cleary falls it all. Lagas. Oh, me on son. Prabha Hamaka. Agus better go chance and turn the Eric. Agus Tasha. Stop it. Chance on Sonny Connor Ralph. Hakon Coolbar. Chris Callanan. In the lake. Shiga. Stop it. Which Lee Ershin Cashed. And Ray Tordal shock. Vi gosh chance on son. Coláiste Fhlannáin ar chúl Míchéal chéad count agus an mad tras na búilte agus frabsí amach agus an tarna count stopper chuméig and an gúl bara an réitorchan an slitter lurg agus caiise stach Toirbhirte an tá daragan son ar Coláiste Toirbhirte cataisteach a ríist. Tosa níos bríomhar go dtí seo Coláiste Fhlannáin. Tigran Nugan Sitter Bugga. Fall for Coláiste Toirbhirte and Tamsa. Carrick Tastal, she dull sheer and Balthasar. Secretary checked him up, Michael Fallon. Over to the Chlorine. Ishmael will Uskelty. Kieran Lean. Dalchulin. Gadisha again. Counts on Chorish. Sarkulin again on Tussie. Fragra Mahar and Coolatal Gaelton son. Sathairn. Generator, Dúrchaigh Fnachtaí. Tóca ríist. Coláiste Tastal Chomá. Agus Gá Coolín. Gona trí Coolín an tá. Scór Alísil Chomá. Sé nó mai díag go le caite. Anna quick Clipperty Fecca going. This Derek reaches in if over Coláiste Toirbhirte Jackson Mackinson, Michael Fallon, Fecala come out over to John Ona. Pass Clishstock, I get Derek. Late to come out well, sure Nasher and Tarn Erickson son. Jason Rabbit, Shannon Captain and so John Ona squealing Shelley here. Oh to Clishstock. Shannon Coolin and Clay Gadisha Rabbit. Dohain and Clay Canish Connachta. Kids score a shoot John Ona, score Innsbruck, and Captain. Míchéal and son and Coláiste Toirbhirte. As Nish Latrach, Ian Coolin on. Marin Balthasar. Rish Kalish Fecca, Dúrchaigh scoring Ray Torgus. Sean Maher, Rocker Bullis Erla Veg, Coláiste Fhlannáin, Agus Bahola Marisht, Harry Doherty. Coolin over Sarah Gadishan count. Sean Nís Shia on Cool. Gunna Guaire, agus Iling Nís Gaire, shot Tástal and Countess Doctor Gadisha John Ona. HÉireann Coolín Contosig. Orda go Mike Doherty. Muir Farach, Neelan, Cown Cromit, Tasha in her for real. Cúig kind of chance in Ish Kailte. Coláiste Fhlannáin. Chris Callanan, Sábháil má dénta, nó riarnach aige. Sásta dul go fada le Michael Fallon. Istal caiim má dénta ní lainge sig an Coláiste Toirbhirte agus trachúsádó éh se le bhtá gesin son cúig ar fóríla go siúd freisin. Bocamach mar smachta go deasan son in Dara ball. Arlo Nath Joseph Dufra Gort Lamán. Pass ag Dara. Dul go fada le James Cullinan. Ríist tá si cliste leis an móimar tá có. Nish Marco Cleary ríist. Lover and Tarn Ericht. Passion Omercock, Secretary Shell of Buternashka Heiska, a Coláiste Toirbhirte from the Henry. Monella. Secretary Réitorchan and Slitter Lurg. Coolín Idir for na Héna Dógan and Áda Cahar. Robert Loftus, agus Gort on Buile Fish and Son again, agus Buile Sarah le ag Harry Doherty.
fórna scoún Tony Míchéal agus in áir níl ceachtarlas an fórna tréimh se forlábhar se bheith go dí seo hí me treis an coolla bheith teachta Coláiste Fhlannáin go domana dí se raig ach an dá scóir dearna Ciarán Lín agus Jason Rabbit Cíling bhfuil an farspár leide go dtí coolín beidir go nachróise sin inis le hir Harry Doherty an Countson ag tarling to Stixie Carno Bruin Santa sé I Mahamachtaí McNamara far an cool an pasta go uig ar nasin son D Ronan Kilroy chance ar score agus tá sé sin Haran Trasnán ag Kilroy Obair bhaith meas na dosan son ag Coláiste Fhlannáin agus Kilroy críoch nó Réiteoir dín go máis na puchna mar sin siad sin thugad ríist agus chóir dal seach fan go dtí gan aróta an adó gúmse fi nómad glán caite ríist sé sin sa bháilte Conor Daly deis teach amach HÉireann lína go deire agus an puck taobh lína bhábhar Coláiste na Toirbhirte. Tar nó tá craobh HÉireann an Croke búte ceirh out a dígur fad go siúd an canto seolta Haran Trasnán go halíonn tar fad sárfí sa skillan son agus coolín Táchtach do Coláiste na Toirbhirte leataríiseach éon coolín amháin skillón Dave lína an bhearnas lú Átha Míchéal son agus bunas ar eile bhólam ag Harry Doherty fé James Haggerty captain a fórna Dearnach tis an Gort agus beidir go dár an rud céine sé gceann áthasá Bula maithn son ag Haggerty ag taistil ach a ríist ó thaobh úsáid sellafh go leor sellafh ag Coláiste Fhlannáin ach sé ceann na seansa inis cailte Coláiste Toirbhirte Fhlannaí ag irig mac mar hógant agus an ceadú an báilta áthasá mac go fada le Ciarán Lín Ceannais Cruig fight an son ag Ethan O'Brien ríist an réiteoir fearra an slifir machtaí den éigent sé Coláiste Fhlannáin spás go leir stig an son an brise ríist maintar an clár choristeach bhfuil deisir scór tá deis tá coolín agus tá sé sin Haran Trasnán ag Darragh McNamara sin héna inis ag fear Clúnaí a Chuinse gafa gá coolín fantasta go ríist Coalition son fecinn réiteoir agus Buile séir éasca go maith ag Coláiste na Toirbhirte bua éasca ag le cheannis connacht a 3 cúte go fórtar an tránóna sin a gona né gúlín Coláiste bhaile clár ó sa Guaire agus a ríist ar Aaron Island ar fáil an tránóna sin Spánta sí anna bhathó le hetí Ciarán Lín le 10 gúlín agus Jason Rabbit agus ag Owen Hannon chúil maith go siúil inis Buile séir ag Ciarán Lín tríchain go dtí seo tá an fear seo crainn tránóna Ceathrú ceann an isige agus a ríist an bhearna is luúidir na fórna Buismachtaí Ethan O'Brien scuilann sé fé agus ag a deire Haran Trasnán scór maithn son aige Connic sé go raibh deis Connic sé go raibh seans agus tá míid ar cóscóir an tríomh bhauta ina ceathair le 7 gúlín Lús a Coláiste Fhlannáin seachún iad an brise ag Harry Doherty Carrick Tastal ag deire Coláiste son ag an réiteoir chuirteach ar Doherty is a dul tríd agus réiteoir dul dín leabhrán beag chomá sin go bheith comíist carta
Check the weapons off freshen. Glirtle for Cluiche in the Toirbhirte. Harry Doherty holding and Will Sayer. This on hands going to Gort to Baile Nachtons off freshen. Good here, okay. Shakti Lauren Ray Torret on Michael Fhlannáin. Nisa Hochties on Will Sayer, Cluiche Fhlannáin. Oh, Inse Gunten Clar. Harry Doherty. Gadisha Tranona, Ga Colleen again. So Tror is that gun strainer a bit. Cooling contest go reached. Comes and Tavlin and Passion. Brew macht over because Frank Burt had macht in the value. Reached the Halavu. Overvat into Sonny Cluiche Fhlannáin. Cooling contest. Boganese Faro have Tussie, yeah. Neil Reens on the Feshkent, Eric Clark score, Cousin Donovan, Sean Murphy and son, Stacher gone cashed. I can lawn Cooley at 10 of Dohan and son, Willis Air Vukan Dohain, August Cluiche and Toirbhirte Curran Unsi reached. Come on now, come on, Ethan, come on, Ethan. Brian Tritton Canson, Carrie Testal and Ish Chrócaigh Shore, Brisha. And I go full like a clipper to Bauto on Ella. Get Eric Cluiche and Toirbhirte trade Jason Rabbit and Captain Cooley no one on Nimmert Gadisha. Agus reached past Father Imre Stachenson. Smacht to go hauling. Agus Desh and Ish HÉireann Lean. Kyle off of D Halavu Mahanson and Cluiche Fhlannáin. Agus Fadna Talun and Prabamachti Rob Loftus. Tarrinter Gantianson. Dane Ray Tor. Agus Killeen Chishin go make Chancella. Harry Doherty curling a quid. Pushing a Tana or Lahaumansa in Gort in Chigura. Kate Chanson, Dave Sutton, Fork of Doherty, Kangella, or Dave Trasna, a Crangamadisha, Tricolinig Doherty, agus Desh, and Farsbar Hinamach, Pishin Biogella. Canson. Tráchtaire agus Gadara Shore Haran Trasnain ag Doherty Ceathrú Colleen go siúd Go ceanna sa chéile Hunter Genzi Michael Fhlannáin and son and Buntáiste tuga ag an Ray Tor agus Elta Coran son é sin léitar an aisige Big Willis Irish Tachi Cluiche na Toirbhirte gan mór an after in hÉireann son and cool better and score Kinnan Gadisha agus Teva Munda sin tá Doherty agus tá Lín gama ábalta na scoring I'm shooting nor bhín Desh of Willis Air sin box Air bhad on cool better an gwe gan bheith choláidir sa bhí ag tús na hÉireann sa an táling na Colleen Fáiste nó ní mar sin an sa Gort in Chigura Tranona, Deshanish, Bjarne is Luachar idir na Forna. The Corna Guaire. Canson ag Tastel, agus Haran Trasnain ag HÉireann Lean, an Cúigu Colleen Gadisha Tranona, ag an Lán Tosí, tá Harveh crying, agus Rís ni Latrach ein Colleen na one. Replacement for Atton Ryan, number 18, Keane Allen, replaces number 10, Darren Cannon. Arú Dinton ag Cluiche na Toirbhirte agus TV gan second na Glenna Míd leis Nimmerton son clipper to reach a Brisha Decorative and Dóhave Breher Slitter Cluiche Fhlannáin ag Irir score called Griffin Brisha i Cooleen Contuscan so Héine Shale Hocht Cooleen agus tá sé có agus ag Dara McNamara oh Lockyer take a shoot sin shock behind the Irirtí tá Kyle Tanisha Dima or Laurentis and Kang Shin There will be 2 minutes additional. Call Norman am coach of Gort Derek Fogran so Masha Norman to Sultan Brisha Norman to go now agus call Norman to Coláiste and so Nilach in Cooley na one You're doing a fornance so Héine Shale and Átha Hocht and Ceathrú sin Cluiche na Toirbhirte iver Hochtaigh sin Keane Hannon Ver Fhlannáin Tachistachan on a Dara Carney Masha Ahrú Dinta Griffin Brisha Cluiche na Toirbhirte Deshanish
Linn an séú Linn a raimsú dó héin agus na fórna chotharmúd an gahrú bout an sa Tránóna tá sé sin choristeach ach ag deir fóríl Breúir na lads óga seo chumá sé ceann de seansa na cailteanna sé Coláiste na Toirbhirte. Fórna anna chomar gur fadar fad Inse Míchéal teachtamach an tá James Cullinan rís na cosú buinte rá agus Baile séir bheith ag Harry Doherty bególam. Cuinnig mé cór na Guaire in san tarna le Coláiste Fhlannáin luach beidir cúlí na cóga cinnte Doherty inis leis a gceann son. Cúlín go dtí seo sa chéadla. Bhuaile maith ag Doherty na muir ag fearra agus sásta. Gá cúlín after ríist an cúigú cúlín go dtí seo Tránóna ag Harry Doherty. Sin gimime seach sa chéad nómad dam cútamh Gort. Gá nómad a bhí fógrathe. Toirbhirte is a glórig scór an brisin buntáistá tartan son ag an réitóir agus rís beag seansailin son ag Fhlannáin. Lín an cléthe beidir treis oscail sús comór beidir sa bheitfí ag súl go dtí seo ach leatháin fós le dul agus sin na bouthí lecheannis an dúis as na bútóirí. Is lín a teachtamach a ríist. Seo den ceannas fosa ar fad go dtí seo Tránónaige. Agus deis an fiarna is luach ar atre. Dat a cúig second fóca as an dá nómad a bhí fógrathe. Lín go compórda go hard HÉireann Seasnáin gan deirúd ar bit an son. Sé cúlín sa chéad leithe. Cúlín a drna fórna ríist. Is le nómad atá fácan pacamach a tacht an son. Mí hála Fhlannáin. Ríist an beirt an son. Coláiste na Toirbhirte. Cín Hannon. Carry Tastal, Hannon Fósdal. Aber Vadinta, iad ag strach as an pass tug a seach sa Lawrence an ag an dí aber Vadinta. Deisir cúlín in is ag Frank Burke an Countson. Ag Burke, HÉireann Seasnáin. Sorfast imar a crohan son off. Ag Cín Hannon dígras an imar tuge. Pass tug amach an son dí Frank Burke. Agus Tomidir cóscórt an gahrú bouta. Agus héna seacht. I gona degúlín ach anna chúlín ar fadar fad an son ag Frank Burke tan adóg laham a sé tan son ag Michael Maher agus na fórna a dolisteach tís na seomraí feste an sa ag Gort in Segóra gobar gob scór ar scór tá siad corthram ag an rise an scór laham an sa cléthe Ceathrú ceannis Coláiste Fhlannáin ó inis gunta an clár héna seacht Coláiste na Toirbhirte na Galway degúlín fanigíling buchfeintaí an I chéad lethe teacht agus action ille an tarna lag an Baile. Then a chus, Seasnáin son gohéifigh go dtí Marco Cleary, pass na Gort, Ceannais son, but with Deis or cool agus son cool ag Dara McNamara. Later go má well, Ceannais an tarna son. Jason Rabbit, sin in captain an so Tránóna na squealing sé le híreacht ún tugisteach. Sin é cúlín an cléige díise ag Rabbit, amachtaí McNamara far an cool an pass go uig, Ceannais an son dí Ronan Kilroy seans ar scór, agus tá sé sin HÉireann Seasnáin ag Kilroy. Oberfah mas na dosan. No tá Crave HÉireann an Croke búte ceirh out a dígur fad. Because siúd an Council Seolta HÉireann Seasnáin go halíonn tarfas go leir an son. An brise ríist. Maintar an clár choristeach. Bhfuil deisir scór tá deis tá cúlín agus tá sé sin HÉireann. Brise amachtaí Ethan O'Brien. Squealing sé fé agus ag deire HÉireann Seasnáin scór maithan son aige. Pass tug a seach sa Lawrence an ag an dí aber Vadinta. Deisir cúlín in is ag Frank Burke an Countson. Ag Burke HÉireann Seasnáin. Sorfast imar a crohan son off ag Cín
Dóibh Fhlannáin Moher Bark an agus an green tagamach chomata sin na Tráchtaire áling ar fad in Gort Inse agus na fórne chóscór ag an Mrisha Cuoine go méid ann breise ag tastáil na fórne scarúd Mohammed Commentator na himmartha agus an son pocan éireach a más gach chomá ag deire é sin an réiteoir ríist Seán Maher ó Íomhálaí agus dúircha cinntiú go bhfuil na mair san cooler clé na spotaí cearta sola caisin slitir buí seachan so agus tús a chur leis an tarna réimhse. Áitins na boutaí lechan leis an dúis os na bútóirí cór na Cluiche in san tarna lethaigh Coláiste Fhlannáin néfó Inse gúntainn chláran brise go deire níl sé lótha bhfuil tarn teastan son níl a deir an réiteoir Geireadh brethir tá Jason Rabbit scóir na Masita lethaigh an gaptéin Deacrataí an son brethir An réiteoir an immert dul raig gur feig second na ghóile so le go sin slitir Ceannais Ceannais a Coláiste na Toirbhirte si raibh si blochál má déanta smachtan son ag Rónan Kilroy cúlín Masita le Ilín Guaire Kilroy count son treorthach ag a deire Haran cúil agus ar fóríl ach tá bhuiile séir bronta ag an réiteoir chuiristeach an son ag a deire agus é sin gléite Ceannais ag Farí Fálaí agus be deis a ríist ag Harry Doherty cúlín sa chéad le Sean chéad tá stáil le cór na Cluiche ach Ilín Guaire go mála sé géint ceann ag a siút san tarna tréimhse Slú das baile seach an seastán nach mór lán ar Dave Howell agus tá slú amá seastar an dóibh an Sathairn in san anad áling atá club amáníochta Gort Inse Is deis rigéad scór sa tarna le ag Harry Doherty Cuig godí seán counts ó treorathe gan strainer bit Haran Trasnán Coláiste Fhlannáin gafa chun tosa go ríist Súla an dóibh an sin smachta go héifeachta ag Rónan Kilroy Pasture D. Haggerty an captain Ceathrú Carrick tastáil ag a Haggerty an son ag ag a deire Frank Burke ag iargé Coláiste Coláiste na Toirbhirte Dimmer Hóirí ríist Burke fór an cúlín deirna dóibh díreach rih séad an fadóig ag an Mrisha Tom Coláiste an son feice céim na sa Mrisha deir an réiteoir agus well buile séir I bhábhar Coláiste Fhlannáin ag iargé thugan go mar réiteoir fan Feig second of all go go mag a mise níos chomgriad an cúl agus an son beag deis ag James Haggerty ó Ainach Kilnamóna ceann de club na mór amáníochta chunta an chlár seans again is le cór na Cluiche seo róú Haran Trasnán más féidir buile maith ag Haggerty ag taistil ach ag a deire ar fóríl 8 gain de seansanna cailtan is Coláiste Fhlannáin bícrinne sa chuiristeach ar ón tús ach iad fós éon cúlín chun na masa héna hochla náda de Canín ceist an son Coláiste agus buile séir chuiristeach an son ar ón hanan deis má se Coláiste na Toirbhirte agus ag Ciarán lín cúlín in san chéad le ag lín sé cheang cheart marrá sé cheang de cúlín sa chéad le aige agus fuair sé de cúlín ag lethe ceannais chonachta agus buéis go gona Coláiste bhaile chlár Deis an isir an seachtú ceann an ceann san buailte ag taistil agus díreach Haran spotaí ceart an son seachtú cúlín ag a siúd tá mar ríist an cúig go báute Talún tá ríiste Coláiste Fhlannáin Doherty Asgard Chuir déile bo an tosa an son ráis ar eistí Doherty pí a scill an son an domí tucúig an son ach ag deire an iirecht ar dheis agus ar fóríl sin cúpla seans cailta ríist ag tús an dair le Doherty ar ágribh sin Haran Trasnán ní dóla méh sé áard agus beidir an taoiread an son na cúlaí bheith cho áard beidir sa bheoch ar farcin nimmer sár goháil an son ag Daniel Costello Teachtar an únsaí ríist scuile sé a iirecht an sontí Kilroy le hiirecht úntaach Haran Trasnán sár feis nimmer an son pas cliste an tarna cúlín in isis ag Rónan Kilroy agus iad gafa cúlín chun tosa go ríist
score scoring Darken na fórna scarún Tony Chéile. Brisharíiste Coláiste Fhlannáin ó Chris le feiscin de Guidimirthe ag túsan dair le seachún James Cullinan. Iirecht ard fós ag taistil ag hÉireann Trasnáin. Sár cúlín an son ag Cullinan. Is brális teach an tosig. Agus gá cúlín mar an son ag Coláiste Fhlannáin. Gá cúlín chun tosig a ríist. Joseph Casey ag orannúnsaí é nuair bháin eile. Smacht a go háling is an son ag Conor Ralph an Pats. Tuga bhí ben bhfuil oscailtí an sin a bhfuil Coláiste hí me go raibh. Tarrington son ag Costello ach ag deire choristeach agus Coláiste feicithe ag an réadtóir ríist pas Cliste an son. Machtaí Costello ach ag deire Coláiste Géalte ag Coláiste na Toirbhirte. Agus builas eile carta buí chomá agus tá seach an leabhar an réadtóir Lucas Keane. Ar crachhuil. Ach, níos le háchtaí de Coláiste Fhlannáin deis an fearspar hína machtaí trí cúlín tús má. Maintar an chlár in Sathairn le. Ceann is fosa ar fád Tránóna ag Harry Doherty. Chuirg sé sin HÉireann Trasnáin agus é na chola bagólam. An seachtú cúlín inis ag Doherty. Agus í gafa cúl glán chun tosig. Ceir cúlín go dtí se Sathairn le Coláiste Fhlannáin gan ach aon cúlín amháin ag Coláiste na Toirbhirte. Se an tréimh se tácht ag treis an brisad an dáhéamh líosteach ar an immert agus go dtí seo. Coláiste Fhlannáin atá tosna níos fearr i bristeach an son ag Ethan O'Brien for sé cúlín Masita le ríist anna chusantá dhéanamh istigh an son ag Coláiste Fhlannáin an slitir díreach imisteach agus take amach díreach chun tapig. Coláiste gan ceist an son agus na chosa buinte i Sean Murphy. Ahrúla bheith déanta chomá ag Coláiste na Toirbhirte. For hocht de fog na Parkinson sin Ronan na Glyn. Agus céimid ag an second céad tucht a seachar a barc imar dóibh. Ach ahrú eile déanta gan man a seoir Paul Hoban. Buile séir ag Dara Cúnahan. Go ríist. Brisí a bhafar Coláiste Fhlannáin. Compórta go meas na gobsantóirí stigeann. I bhar fitá takisteach sin é Éanna McDonough. Ar bhlán rí. Ríist. Dúirtí an son ag Coláiste Fhlannáin sin na glanna. Go ar náis gan ceist agus Coláiste an son. Murphy chuir chun talún agus réadtóirnis chun leabhar le fearr Coláiste Fhlannáin. Builis ar le teachta Ciarán Lín. Scóir tastáil uhan 3 scóir darnach. Tréis teachta Coláiste Fhlannáin oscailín bearna de chúlatra ach deisenis is an leidú go dtí péire agus iireach le teachta seach ón lán tosaí Ciarán Lín. Treoir isteach na muir ag fearra, sásta leis an iireach sin. Hastig sé sin utha. 8 inis ar clár na scóir ag Lín. Ríistí. Pas Cliste, Lín a tacht, ein bhelt bhain eile. Rúthar maithe ana bhígur bresús tád Conor Daly. Lín fósla le Garrett Tríd antá. Oscailtí a Coláiste na Toirbhirte around ar yes. Ag a deir an pas gan a bheith úmtach. Treis dul chun ceang maithe ana fad golóir taist lethe. Shelf tucú ró éasca agus Coláiste Fhlannáin an is a tacht. Dara ball. Súla bunter feich second ach Shelf Hernash aige. Good to Hernash and son. Brew. Torg squeal leis. Elephant son. Daniel Costello. Shackle fada. The Dara McNamara for and cooled off Céadla. The road Maha talk to Shackle McNamara count contort. Get Dara. Her yes agus her for real. Degain the chance in ish Kyle to call. It's big Dima faking ish. Puckamack Maratoke Coláiste na Toirbhirte. Girigay Hirschachty Jason Rabbit and captain. Smack Degan captain. Rabbit a doll.
An réitear scuile leis agus an council Trora Histach an Mo Dírich an son ag Coláiste na Toirbhirte Seachtaí Rabbit Love and Order HÉireann Trasnán sin scorma. Tarn Coolín ag Rabbit Trónón agus ní leachtar ríist ach éon Coolín amháin héna héinteag le 3 Coolín déag den ómad beagna caite in san Tarna le agus ríist an dóhéamh anna chungra le Míchéal Dachrí de scarún Tony Míchéal chuoine go méid an breise má mí chom ag deire an himar an sá de gnáam agus ag féchantar chósaí ní bheith mór an atra bhónam. Sirs an búid go maith deire cúlahan. Díircisteach dí Cullinan agus Coláiste Fhlannáin a Sathairn úntaí Gurt Breherans agus snast ag Michael Fallon. Cos a buinte go an éon ceist. Is an dinta go blúir Coláiste Fhlannáin a sigan son beag an buntáiste ag Coláiste na Toirbhirte. Chuoine go bhfuil 3 craobh as an cúiceint ar na cailteacha brise crí go leor. Ach tucha sí bliana ní bliana. It's an léifh go maith Robert Loftus éire ógan inis. Good HÉireann agus oscatínis ag Coláiste na Toirbhirte. Smachta go háling ag Cín Hannon. Brú an son agus tá buile séir aimse ag Coláiste na Toirbhirte. A brafá déint ag Hannon ónar tháina sé seach mar anadí. Coláiste agus buile séir agus deis rís na fórna chothramú. Réitear inis ag leirlín agus seans go bheith comist carta don lán chúlí Joseph Casey ó Chail Baile. Ceannig mé lár an a bheithann na bhrín se chatte ád mhór máníochta chumá an lán chúlí Dala seach tí leabhar an réiteoir an son go daontá agus an buile séir nó is táchtaí ag Coláiste na Toirbhirte deis na fórna chothramú go seo seans éasca go má dhearfa ag Ciarán lín. Harbheith crangadí seo Council Troratha HÉireann Trasnán HÉireann Angach agus a seach sa farc tréáil ar cúl ach a níos a háchtaí dómh tá siad cortham don séú bhauta hina héindeag le ceithre Coolín déag. Is 3 Coolín as a chéile ag Coláiste na Toirbhirte Rabbit agus gá ceannig lín agus seachún arís an gréis na seoltanis ag Maintre na Galway agus ag deire Frank Burke Coolín má dúrgribh séad na fadógad an rise. Tá sé Cluiche níos fearr an brise seach go fada le Ciarán lín oscailtí deis an táig lín sár cool. Tá siad ag ganas le cúig nómad agus sin scór úntaach ar fad ag an lán tosaí go cliste isteach chuige fán cool air agus orchar isteach sa líontán agus inis an cléthe a dul bhábhar na Galway agus Coláiste na Toirbhirte. Cool agus 9 gúlín inis ag an lán tosaí. Scór cinúnach ar fad. Héanú 3 as a chéile. Fantastic don chéadúir an carú nómad. An ríist. Ríist an son feicnig an réiteoir ní haíonn sé le maintear Coláiste Fhlannáin. Nearíonn réiteoir ainting riamh. 3 nómad déag Galway caite sa Sathairn le. Cool agus 3 Coolín as a chéile aimse an son. Ag Coláiste na Toirbhirte agus ahrúna seo dhéanamh ag Coláiste Fhlannáin. Fágan na Parkinson over Cardiac sin ag Conor Ralph. Agus cíimid ag an second cé taketeach ar bar gimartha do Coláiste Fhlannáin tuigann si go bhfuil ahrú agus le déanamh hens na tosa mar níl siad ag bogad go maith in san Tarna le hosníidir go maith ach sleann has an gluithe le cúpla nómad an nús le seachún Dara Cúnahan. Léidir go maith ag Seán McNamara fear Clúnaí a Cuinse. Bird sínta an son le Gort agus an taithre sin i bhar seachtaigh Patrick Finneran ó Clúnaí a Cuinse take seach an son an ann Conor Ralph ach tá Bird Coláiste na Toirbhirte sínta deis ag gainge blog a mis go hógant ar board ach ar clárna scór tá cool idir na fórna a bhuichas don iireach sin ag Ciarán lín tríis 3 nómad agus dathid agus scór cinúnach a sé sin bhicinnte. Coláiste Fhlannáin caiidir cléthe ceannis chun iarta an scoilm roch trístí thuirla éile héna trídig le nád a trídig ach lám meáfar go maithan áíir bhí malad an trónóna sin
agus seachún ina siad. Seantamán eile fanaachta go mórtas churn na bliana seo churn an Croke an counts on áfach fóríl éon cheann díag inis de seans na cailteá. Agus well buntáis agus rihanrás le cúgnómad ag Coláiste na Toirbhirte an counts on hÉireann lína. Puck slasa Coláiste na Toirbhirte. Gortúna se chuirsteachar agus an réiteoir dul seach an fécinn bhfuil deire ball cearcolóir Coláiste tastáil uig ach puck slasa ag Coláiste na Toirbhirte agus héanaan trí as a chéalacha. Merigach ball her nasher na cosa. Right, we're in some bully biaga da chéile. Spórtúil go magadí seo smacht mag an réiteoir cuasaí. Agus é chochan go in áíir leis an dáhéhanis. Nach banistíocht a Coláiste Fhlannáin ag luair agus seach ag gin sin dómh céir de thola déanamh tá táime gemacht leislí tríd an Dar lehananta agus Coláiste na Toirbhirte gafa cúl glán chun tosaigh. Réiteoir is léir le muir agus idir rá gafaí hógant ó átaigh an teile is tólam. Réiteoir rá misitá Ceannais agus tar fallóir an bhanistíocht comá agus idir puck slasa fósamh an denómad glán ón scór dearnach ag Coláiste Fhlannáin sin Harry Doherty sé nómad agus trocha den nómad inis gan scóracha agus an réiteoir dul leabhart inis le Tony Kelly de ránóirí Coláiste Fhlannáin agus fachú ina clús an sonnaige an cártal is bád cárta buí an son súsa an ránóir deir na fed an puck slasa sin ag Coláiste na Toirbhirte is cum le siúd an táime bheilt seo. Siad éon cúil glán fantastic an taobh an fork round heile se puck slasa. Roada. Sé sin roada a dara cúnhan agus puck slasa inis. Ag Coláiste Fhlannáin. Robert Loftus. Ceantas na hógant. Díreach HÉireann lína go siúd láithíirt agus Bronson is seileadh a ríist ar leis na Coláiste na Toirbhirte. Nómad eile inis Harbh táchtach mar in áíir tá Coláiste Fhlannáin trí sleanú machchas iirecht maihan son ag cúnahan ag taistil féidir a rabbit brethir sin íon ceist chuirsteach an son na cosantóirí clippert bout amháin eile. Idir an réiteoir sásta lis ar amach a bhronna ar Coláiste Fhlannáin agus deise Héireann captain an ceantas na bhúla le lán in nuirt go dtíon taobh eile an fork tá scóraigh tastáilúthe é nómad íogan is gan scóir ag Coláiste Fhlannáin agus an Adarlein tá cúil agus trí cúlín aimse ag Coláiste na Toirbhirte ó Bhláinrí seachún inis iirecht Héireann. Ó beáin roiad an sonna go deir de dara ball HÉireann lína agus iad beáin nervhí se braham comá agus staidse rudí gan ri comá sa heastóch agus staidse dóibh. Puck slasa eile ag Coláiste na Toirbhirte. Tar nó tá gan máthair chríostaí ghuairlas éile agus Coláiste Ciarán cailchunnig cáile hena féin dus na bouty lechanis a céimh ag glóin sa tróna sin ceist fór Coláiste Fhlannáin ar an únsaí am golóir fóstal dul an féidir le Darragh McNamara brethir tá brú an son ar McNamara tá sé fóstal fuair sé cúlma sí chéad le McNamara an pass ag a deire ró garad ag an bro séach ar deire tá neart an son Ronan Kilroy Cara tastáil go cliste ibre tríd oscailtí an son ag Robert Loftus agus tá sé sin HÉireann Trasnáin tá an son sin na chrár HÉireann Trasnáin ag Loftus ar bha cúpla orlach an an pass a thar tríd agus gá chuúlí natra ríist. Seachán a ríist Dara Cúnahan. Smacht go háling a stig. Buntá seo tart go maith an réiteoir. Agus ag a deire a si brá sásta. Ag raibh Shellavig Rabbit. Tar sin pass amach an son dí Conor nó dí Ciarán lín. Agus lán tosaí le híireacht eile ó bhuiile séir. Cúla choratra ríist. É nó a díag do gan am fáca.
Guaire gan bheith choláidir fiús a bhí sa chéile. Agus bhór Coláiste Fhlannáin in Sathairn an tréimhse. Baile táach an son ag Ciarán lín tá muire ar fóríl. Ó, ní hastín sin agus stad seo, chéad chance ar strés Sathairn le. Seacht gain dír fóríl agus denómad agus cúpla second go amfach an pocamach an son. Smacht ag Robert Loftus an cúlín Dernach ag fear ar ó blochál magus chuirteach ar an son agus Coláiste na Toirbhirte ag trid a ríist Cín Hannan. Anna you freak dent on her Hannah Shishak and pass. I get her Ig Brew Macdov. Who shocked go Mahigan son her nationalist Frank Burke. Chancer Coolin Egg Burke Agus in Haran Traston. Bekarka Milkshake off Ak Egadura Frank Burke Creek Noon Tarna Coolin Egg Farvlanry. Cool Glan Idrina for in the Easton so. Well, gentle Coláiste Fhlannáin. Ríiste meas na dosa níl na tosig bog a chomadómh is a hastóch ag fágan na park in Marco Cleary ó éire óg. Seven is go. Dara ball. Pass gan of úntach. Agus ag a dara tá Coláiste na Toirbhirte go héasc ábal to taachtamach le Shelf. Fhlannáin Paul O'Connell ó Coláiste Fhlannáin atá takeísteach an son. Bhfuil níos mó fisnach is an immert Coláiste na Toirbhirte le cúpla nómada nús agus seachún a ríiste an ceansa ibritheisteach. Brise ina bhábh a ríiste Ciarán lín anthespátas tu úg an lábhan áirde an réadtóir bhfuil éon bhantáiste níl an fear céan na hógaigh an Baile séir agus deis ceiricú lína Chrócaigh. Am golóir fós le dul ach sin an bhearna is mó. A bheith ann ó hús más féidir leis an ceann san a bhróirú hÉireann Trasnáin. Ceann Dernach ar stray ceann san níos fosa. Ag Coláiste na Toirbhirte agus gan strainer be hÉireann Trasnáin an bhearna is mú in is oscail deachtar ceiricú lína idir na fórna. Agus táimid go machtain san Gort in Sigóra. Táachta do Coláiste Fhlannáin céad scóir le gáil más féidir. Clipperton san an réitear sásta ligant an immert teachtamach go nádúrtha. Ríist Coláiste na Toirbhirte leis an mrise. Leis go maith Joseph Casey. James Cullen and Coolin go on sa chéad leige. Spás howlann sin ag dara ball. You're Gary Owen ceann an fós a taistil ag ag dara ar fóríl. Agus mar dara na castí nút agus stadseat an cléthe. Gá ceann déag seansan is caiilte ag Coláiste Fhlannáin. Táimid go macht. Seach nómad go le fácan sá ceiricú lín atra. Gort ar sin cúlpáir Chris Callanan. Éon deis Coláiste Fhlannáin ar cúl Sathairn le. Brisin is maintar an chlár. Robert Loftus cúlín óán níos túisce agus tá tarna cúlín in is ag fear ar óg. Scór maithigh an gosantóras brá leis teach an tosaigh. Cúl glán atra a ríist. Cúlháin atra. Ceann an cóirt an lína agus Haran lína go dara. Pach sleas é Coláiste Fhlannáin ó inis. Ceann do bhór plándlana na hamáníochta sa tír agus a gúnta an chlárach go háire. Teachtamach an son tá Joseph Casey. Cullen an a ríist. Inis ceann go contúirte go ggéir ar chuirseachtaí Dara McNamara. Cosantóir agus obair le déanamh sigan son comá. Agus snas de géadán McDonough teachtamach an son nuair a hastín Cosantóir chun an job a dhéanamh déint agus snas an son. Agus an brú I mehan son ar feith tamalín. Nis, Coláiste na Toirbhirte ag bog a gomá. Deis an son ag Jason Rabbit. An ceann so tróirithe hÉireann Trasnáin ag an captain sin scór cinúnach. Rabbit ag aimsú. Anna iiritar fadaige.
son Coláiste Toirbhirte sin a gáil. Gadera. The Sarah Canoha Stig Sean Murphy. The Chlorine. Cúdom ag lefág. Ahrú Ellen is Ianamh. Ag Coláiste Fhlannáin dar ball. Ag fág in the parka. Cluiche tugga. Lor. Den talamh clúdan so Tráchtaire. Cos Urannish. Hastín. Of Hunter and Clor. Over 3 Sinead Dylan Clochry. Tráchtaire. Substitution for Wales, number 22, Dylan Croke replaces number 11, Darren Ball. Euro the Fosen son Egon Hannon. Third face Chrócaigh son Rogarad. Agus Deishan son ag Míchéal Fhlannáin. Isna Glana scoring tastal of Coláiste Fhlannáin. A Brishe Coláiste Toirbhirte and son Ronan Murphy. Sulu Winterfeck second. It's Patrick I can turn a chance again. Fiucha. Caro Dara Cúnahan ag Gadera. Agus Deisanish Dollar Nunsi. The Gúlaí Oscailte. Lorg Rabbit a Stig nu beidir Lín. Coláiste Neil and Taumsa. A chance ag Daniel Costello Tráchtaire. Taum gemacht. Karen Oman to Ganam Fácatha. Kara Cooley Natra. Oh, late agus snas the Rishik Sean Murphy. On has spot ag an lawn Cooley. A couple of Norman and News agus. Well, he Michigan Curry Shaker and son agus Coláiste Tailte agus Baile Sarah. Ní 18 an Ray Torgus Dodged in Clare. Shella Fernasha Coláiste Fhlannáin agus Baile Sarah Coshood. Agus Desh. Bjarni Laidru got the ain cool on. Harry Doherty. Don't trust him. Accounts on a Hogand. Let Corna Guaire. Shacht Gulín Gadisha. That's a Búilte. Agus Búilte go maithig Doherty. Cool Glan Átha reached. Quinnigan Clella Kenishella Tacht. The Hinish Crune Manachur Nifali. It's going to mark Christy Kyle Koenig. Tráchtaire Coláiste Baile Chlor. Big Fiscock Fassatronona Cavex and Hilakanish o Gort Inse Agastadcha. Oh. Coláiste Toirbhirte. If you can come out, need that in Hool Iglehamani at the better goal chance Corlin and son. Ig Mountain Galway. Hinagrave Coláiste and son and Puntoshta. Squeala Egan Raytor. Eric son. Harra Cooling. Harran Trasnaun. Cooling and Clehanson, a Coláiste Toirbhirte, Agus Egg, Bout one Ella, Jason Rabbit and Captain. A Healing will go score Erlaid after reached. Rabbit a Creek Nugalodert of Shachunga Reached. Kinta Edenese Florence and Tarnalan Elaine Kesh. Elaine Coláiste reached and son of Darren Raytor. Takriza Falla, Darren Himmerha. Cooley knitted a fornance or Buntosh agus Rihan Rosh in Sathairn like Coláiste Toirbhirte agus Lucenish Oscailtí Coláiste gan Questions on Becorta Kinta freshen le Chachton Raytor agus Session begun in Sinacule agus well the course Stach none mach stole mar Coláiste Toirbhirte agus Dodged in Cluiche in Shit Town Igamacht agus Raytor Nish Clarence Captain James Haggerty Yoshe Corta Bui gan ein Kesh agus Desh Coláiste Toirbhirte Nish Cursi Vailu Shees She Bra Sauce Asian of Agus Darno Curha Chulachta Take her right decent Hila Kanish Gown Kaikisa Agus Agastadcha Common Mahas Orhan saw Gort in Chagora Rabbit Tashin Tana Kuala Rishtiga Agus second to go down Falka Eg Macht den Fork Peter Gort to Biogastolum Ach now you're a barvest of all to the start shot. But let's hear Livatoka Eglin. Rabbit him to Gort too. Of course, she's trainer bait. I can lawn Tossi and son. I should have Roru Harran Trasnaun. Anna has spot Zoot shoot on Ona. Cooly Natra. 3 minutes additional time. Nomad Dernas Gno Aum, Agus 3 Nomad of Eglicur, Lesh and Shaska and son. A Cuiculin, Idrina Foreign and saw. Agus Coláiste Toirbhirte, the ball, come on order.
son Carry Dirty Nílín Ceist Fé agus rééis be si brasósta an taum a bhelton son ní bhagus nach irid go dtíir ag an bula séir an lán cúlaí Sean Murphy tá tris imar go bá fág sé go dtíir stólam agus sé agus sin lechúlaí lár tar cúnahan Brilliant chlór in a hógaigh agus sin dul seach na secondary turn go gnáim 3 nóid le chuir leis an trasca ach ag stáidse cumann amach ar Coláiste na Toirbhirte. Cuoinnig ag an muise bhí na fórna ar chóscóir héna seach le 10 gúlín ach tá spáinte scórála níos fearr ag maintre na galamh sa tarna tréimhse. Hílín go bhfuil an uachtar agus sin hen am cúta an Gorte. Sin sin chafisteach a ríist mar tá dénta cúpla báta ag Seán Maher. Cúla heastaí nó Coláiste Fhlannáin agus staidse. Beidir go méid gáil an réiteoir an slitir leir go ríist. Seirneistrín cúlbáir Míchéal Fhlannáin. Tá Gort tú an son ag chuirteach ar Coláiste Fhlannáin agus mail bheag an son in san imirt. Stoppa beag in san imirt má se gá nómad agus 10 na mar sin a bhí fós le dul agus láíre gur tú cos a gceist leis an gceann áirithe son ach féidir cuasaí scórála cúla agus 9 gúlín diaag gona héna cardiaigh agus staidse. Tá Coláiste na Toirbhirte ó Fhlannáin fiochan go maith. Agus Coláiste fós an chur an son. Stoppa beag an son nómad go le tá fácha ach meg leanómad ar leid le chur leis an 3 nómad de bhar an stoppan sin le séirigh Coláiste Fhlannáin scóir ag testáil tá siad 5 cúlín chun deirigh in áiríor má tá aon seansacha is cúla bheith testáil nasúla buint an son ó James Hegarty de sin ach ag deir broisiamachtaí Joseph Casey Coláiste Fhlannáin inis scóir ag testáil go dóite. Talís deir an réiteoir agus seansa Conor Hillis na chuir síos agus fágus siad an ceann son isteach sa ceann ó caithfidh siad teachta seach an son ó Joseph Casey. Den ag an lámh a chuir an áirde feiceann féidir brethir ach ag deir a clúdach maithan son ag Coláiste na Toirbhirte. Ba siad Haribh asásta leis an taspáintas tarna le go háirithe. Deistéanach ag Coláiste Fhlannáin an rud dearnach haslóch in áiríre. 3 is de seans na caiilte agus roinnt ag fágan na parca in sin de tain an Cluiche seo beag nach Hart mar Caibhland agus sin meisteach sa nómad dearnach den 3 bhí fógrathe fós 5 cúlín ag scarú na fórna. Cúil sin ag Ciarán Lín Peter an scór ciúnach sa tarna le anna haspáintas go maith ó leithétí Jason Rabbit agus Frank Burke Feintre na galamh cín bhfuil sin stad má ahrú déine heile. James Dimney replaces number 13 Owen Hannon. Agus an stad seo bainse Olivú agus an tam bheld chuma 3 nómad catansá in Gort Inse Guaire cumann amach sa le tamlín ar Coláiste na Toirbhirte agus bula séir eile le teach dómhanis. Coláiste Fhlannáin a bheith bhfuil caiisian an ceann son ar bhagha isteach díomainn le cearnóga go mar. Ach in áiríre ní leor cúlfiú agus staidse tá rá scór atra ansá agus James Cullinan ruáin chuna sin na chuirteach imime le cearnóga be si le glóir den éigen chun bris éigent nó tarint éigent ar an slitir le ag chuirteach in san angach sin ag go dtír atá siad a déanamh ceann garad caiit in a brethir. Tá sé cá be bhfuil deisiach Doherty ag go deire Coláiste na Toirbhirte ag seasamh an óid is tí ann Clippard Gange áilte brethir a slitir agus ag go deire begur an réiteoir Seán Maher dul agus an slitir buí leir go ríist ach tá ceann nómad catans an tam ar fad agus nómad sa mreis chuir leis an trí agus ní mór an eile action a bheith an song Gort Inse Guaire an ceann caiitisteach ag an réiteoir agus buileann son feite bula séir amach ag Coláiste na Toirbhirte agus sin bogad chun tosa go ríist tá siad in áidfa 5 cúlín chun na maithasa agus tam catansá
Sin Búilte ag Cúnahan. Chéadar le nuair aigen Sathairn nimmert bhfuil go séad faoin Átha Geirigh. Ross an soch an Shelva. Búilte ag fearna Galway. Gúlin Croke fight an son ag Derek O'Brien. Ag an Derek dint go má. An tí Cín Hannon. Agus an Átha Geirigh ag Derek séad an son. Ag an réitor bhí de fórna corpar ag an rise héna sé nó héna seachta gona de gólín ach sa tarna leisin ní léon ceist féic gur hosnig Coláiste Fhlannáin níos fearr tháinig Coláiste na Toirbhirte Fhlannáin isteach san immert an son sártha spáanta scórála ó le hétí Jason Rabbit agus Ciarán Lín agus Frank Burt agus Cílín sé sin go bhfuil bua cúlín tucha leohan sa Tránón an Gort in Segóir iad cáilethe go dtí na bouty le cenis a bheith ar siúil faoin cai císa an scóirtearnach an sub Coláiste na Toirbhirte ó Fhlannáin héna néideag Coláiste Fhlannáin ó Inis héna Ceathrú Cógáir agus le Coláiste na Toirbhirte. Le chus seaaslan som go héifeachta go dtí Marco Cleary pas na gard Ceannais an son but bhfuil deis ar cúil agus son cúil ag Dara McNamara léite go má bhfuil tá Ceannais an tarnaíir san son Jason Rabbit sin in captain an son Tránón na scuilin sin le híireacht úntagisteach sin é cúlín an cléigeadíise ag Rabbit amachtaí McNamara fear an cúil an pasta go uig Ceannais an son dí Ronan Kilroy seans ar scór agus tá sé sin Haran Trasnán ag Kilroy obair bhaithe meas na dosan. No tá craibh chuir an Croke búte ceirh out a dígur fad a siúd an council seolta Haran Trasnán go halíonn turf golóiriste an son an brise ríist maintar an chlár choristeach an deisir scór tá deis tá cúlín agus tá sé sin Haran briseachta Ethan O'Brien scuilann sé fé agus ag deire Haran Trasnán scór maithan son aige pass tu go seach sa Lawrence an ag an dí obair bha dénta deisir cúlín in ag Frank Burke an council ag Burke Haran Trasnán sár feiste imirthe crohan son off an captain smacht ag an captain Rabbit adol an réitor ag scuile leis agus an council tror histeach an mó díreach an son ag Coláiste na Toirbhirte tá sin ag Cluiche níos fearr an brise seach a fada le Ciarán Lín as go dtí deisir ag líd sár cúil Hastáil go cliste ibre tríd oscailtí an son ag Robert Loftus agus tá sé sin Haran Trasnán tá an son sin na chrúr Robert Loftus cúlínáin níos túisce agus tá tarna cúlín in is ag fear ar óg scór maithaigh an gosantóirt brá leis teach an tosaigh bog go má deis an son ag Jason Rabbit an council tróirithe Haran Trasnán ag an captain sin scór cinneannach